Bueno, primeramente tengo que dar gracias por esta oportunidad de adorar al Señor junto con ustedes. Zuallererst muss ich mich bedanken, dass ich heute auch zusammen mit euch den Herrn preisen kann. Realmente es una alegría de adorar con gente de distintos orígenes, Wahrlich ist es eine Freude, mit verschiedenen Menschen Gott zu loben. porque me hace saber que el Señor es grande y su iglesia es también muy grande. So lässt mich Gott wissen, dass Gott groß ist und auch seine Kirche. Y yo nací en Taiwán Ich bin in Taiwan geboren y a los años, cuando tenían 13 años, nuestra familia nos fuimos a América del Sur. Und als ich 13 Jahre alt war, ist meine Familie nach Südamerika ausgewandert. Primero en Paraguay por unos meses, Zuallererst in Paraguay für einige Monate, pero en 1976 nosotros mudamos a Argentina. aber 1976 sind wir nach Argentinien Entonces, umgezogen. y es por eso yo estudié en colegio secundario en Buenos Aires. Und dort habe ich auch die Mittelschule beigetreten in Buenos Aires. Y también más tarde en la Universidad de Buenos Aires. Und auch später in der Universität von Buenos Aires. Yo estudié ingeniería civil. Ich habe Maschinenbau studiert. Yeah. Y cuando terminé de estudio, me fui a Estados Unidos a continuar con estudios de graduados. Und auch als ich das Studium beendet habe, bin ich nach Amerika gereist, um dort weiterhin zu studieren. Y cuando terminé de mis estudios, comencé a trabajar como ingeniero estructural diseñando puentes. Und auch später, als ich meine Studien beendet habe, habe ich als Bauingenieur in der Konstruktion von Brücken gearbeitet. Y siempre estaba en la zona de Nueva York y también en Nueva Jersey. Und ich war immer in der Zone von New York und New Jersey. Después de 14 años de trabajo como ingeniero, el Señor me llamó. Nach 14 Jahren Arbeit als Ingenieur hat mich Gott berufen. Comencé a estudiar en seminario y terminé trabajando en una iglesia bautista en Flushing, New York. Ich begann ein Seminar zu beitreten und als ich fertig war, habe ich in eine Kirche gearbeitet, auch in New York. La iglesia tiene 3 congregaciones con 3 idiomas. Die Kirche hat drei verschiedene Gruppen in 3 verschiedenen Sprachen. Inglés, el chino y español. Auf Englisch, auf Chinesisch und auf Spanisch. Yo comencé sirviendo como pastor del grupo chino. Und ich habe die chinesische Gruppe geleitet. Después de 10 meses, el pastor latino se fue. Nach 10 Monaten ist der lateinamerikanische Pastor ist gegangen. Nach 10 Monaten. Y el grupo de pastores, el pastor principal, me apuntó, me dijo, usted habla español, trabaja con latinos. Und die Gruppe von Pastoren haben gemeint, dass du kannst Spanisch sprechen, arbeite mit den Latinos. Así que comencé a trabajar con nuestra congregación latina por otros 10 meses. Und so begann ich meine Arbeit mit den Latinos für 10 Jahre. Y después recibimos un pastor puertorriqueño y así que yo volví a trabajar con los chinos. Aber später kam ein Pastor aus Puerto Rico und ich bin dann zu den Chinesen wieder zurückgegangen. Así duró 10 años. Und das alles ist für 10 Jahre geblieben. 10 años más tarde, el pastor puertorriqueño se fue de nuevo. 10 Jahre später ist der Pastor aus Puerto Rico auch gegangen. Y el pastor principal me apuntó de nuevo de que usted habla español, trabaja con la congregación latina. Und wieder musste ich, der auch Spanisch konnte, wieder mit der lateinamerikanischen Kirche arbeiten. Y esta segunda vez trabajé por 5 años. Und dieses zweite Mal habe ich dort für 5 Jahre gearbeitet. Hasta 2018. Bis 2018. Cuando yo comencé a trabajar con la agencia misionera. Als ich auch mit der Agency angefangen habe zu arbeiten. En el comienzo me nombró para trabajar como director de su ministerio en América Latina. Und dort wurde ich auch
herangeführt, um mit der lateinamerikanischen Gemeinschaft zu arbeiten. Y en 2021 Und 2000 me nombraron para 21. trabajar como director de la agencia misionera. haben sie mich auch als, pardon, genau. Me nombró para trabajar en la misión. Also beruf er mich, auch in der Mission zu arbeiten. Als Direktor. Como director. Als Direktor, Sí. 2021, ja. Es una agencia, es una organización pequeña. Es ist eine kleine Organisation. Tenemos 80, más o menos 80 misioneros. Wir haben etwa 80 Missionäre. La mitad trabajan con chinos en diáspora. Die Hälfte arbeitet etwa mit Chinesen in Diaspora. En América Latina, en la Asia y también en África. In Lateinamerika, in Afrika, in Asien. La otra mitad de misioneros Die andere Hälfte der Missionäre trabajan con gente fuera de la comunidad china. arbeiten mit den Menschen außerhalb der chinesischen Gemeinschaft. Principalmente budistas y musulmanes en Asia. Hauptsächlich mit Buddhisten und Muslime in Asien. Pero a través de esos años Aber im Lauf der Jahre sabemos siempre de que el trabajo misionero es hacer discípulos, es la gran comisión. wussten wir immer, dass die große Aufgabe ist, Folger Jesus zu machen. Muchas veces cuando pensamos sobre trabajo misionero, sobre trabajo de discipulado, Vielmals denken wir über de hacer discípulos, die Arbeit, Folger Jesus zu machen. Siempre existe cursos para enseñar. Es gibt immer Kurse, um Leuten das beizubringen. Pero para mí, mi entendimiento de ser discípulo, Aber für mein Verständnis über Jesus Folger zu sein, en realidad es aprender a hacer decisiones para Dios. in Wirklichkeit ist es, Entscheidungen für Gott zu treffen. La idea de prioridad. Das ist die Idee der Priorität. Tenemos que enfocar nuestra prioridad alineada con la prioridad del Señor. Wir müssen unsere Prioritäten damit in Einklang mit Gottes Priorität oder Wille zu haben. Y esta tarde me gustaría compartir con ustedes un pasaje Und diesen Nachmittag will ich mit euch eine Passage der Bibel geben. en el pasaje de Lucas, capítulo 6, versículos 6 a 11. In Lukas 6, Vers 6 bis 11. En ese pasaje me gustaría enfocar las ideas sobre cómo ve Jesús. In dieser Stelle will ich über die Ideen zeigen, wie man Jesus sieht, Sobre cuáles son las cosas importantes para él. sowie auch welche Sachen wichtig sind für ihn. ¿Cuáles son las cosas urgentes para él? Welche Dinge sind notwendig für ihn? ¿Y cuáles son las cosas prácticas que él esperaba de nosotros? Und was sind die praktischen Dinge, die er von uns erwartet? En este pasaje se habla de Jesús entrando a la sinagoga, In dieser Stelle wird darüber gesprochen, wie Jesus in die Synagoge reingeht, donde los escribas y también los fariseos trataban de tentar a Jesús. wo die Schreiber und die Pharisäer Jesus versuchen zu versuchen Porque trae una persona con una mano paralizada. und bringen einen Menschen mit einer Hand, die nicht funktioniert wird. Gelähmte Hand, ja. Para ver si Jesús se iba a sanar a esa persona en el día de reposo. Um zu sehen, ob Jesus die Hand dieses Menschen heilen würde im Tag des Sabbats. Entonces Jesús habló algunas cosas, Jesus sagte dann Sachen, dando justificación para su acción de sanar a ese hombre. um seine Handlung zu legitimieren. Y este hombre más tarde extendió su mano Und diese Person streckte seine Hand aus y se sanó. und wurde geheilt. Así que me gustaría que enfocamos primero para ver cuáles son las cosas más importantes
para Jesús. Schauen wir dann wieder im Fokus, was sind die wichtigen Dinge für Jesus? Sabemos que el día de reposo fue un mandato del Señor en sus 10 mandamientos. Wir wissen, dass der Sabbat ein Gesetz Gottes war in den 10 Geboten. Pero en realidad este pasaje, en el pasaje anterior, en el versículo anterior, versículo 5, se hablaba sobre su idea del día de reposo. Aber in Wirklichkeit, im Vers 5, vor diesen Versen, steht es, worum es eigentlich geht in diesem Sabbat. Porque en el versículo 5 nos dice que Jesús dijo que el Hijo del Hombre es en realidad el Señor del sábado. Und im Vers 5 steht geschrieben, und er sprach zu ihnen, der Sohn des Menschen ist Herr auch des Sabbats. Así que el sábado o el día de reposo fue un mandamiento dentro de los 10 mandamientos. Somit ist der Sabbat in den 10 Geboten ein Gesetz gewesen. Pero el concepto de reposo comenzó en Génesis. Aber dieses Konzept von Sabbat oder dass man sich in Ruhe liegt, begann in Genesis oder im 1. Moses. Porque en la creación Dios trabajó del primer día hasta el sexto día. Weil Gott arbeitete vom 1. bis zum 6. Tag. Pero al séptimo día Él decidió a descansar. Aber im 7. Tag hat er geruht. Así que el concepto de reposo y el día de reposo, todo fue una idea de Dios. Dios quiere que sea así. So der Konzept von Ruhe nehmen und des Sabbats war ein Konzept, das Gott für sich wollte. Y en la época de Jesús ya esa idea del día de reposo fue una norma social. Und dieser Konzept war in der Epoche Jesus eine Norm. Es war festgelegt. El que sigue, el que obedece a esas normas, obedece a Dios. Der dieses Gesetz folgt, horcht Gott. Y son aceptables por la sociedad. Und diese werden von der Gesellschaft akzeptiert. El que viola, entonces viola a Dios. Und wer gegen dieses Gesetz geht gegen Gott. Y no son aceptables por la sociedad. Und diese Leute sind dann nicht akzeptiert von der Gesellschaft. Pero aquí ellos ponen a esa persona con una mano paralizada. Und somit bringen sie diesen Menschen mit einer gelähmten Hand, A ver si Jesús lo sana. um zu sehen, ob Jesus ihn heilen wird. Si lo sana, entonces viola el mandamiento del día de reposo. Wenn ihn heilt, geht gegen das Gesetz Gottes. Si no la sanara, entonces parece que está violando su propio principio de salvación, su propio principio de dar la paz o el shalom para la persona, para la gente. Und wenn dies nicht tut, geht gegen sein eigenes Prinzip, diese Person den Frieden zu geben. No existe una solución perfecta para este caso. Es gibt kein perfektes Ergebnis über diesen Fall. Es muy similar con una situación donde una vez estaba en Perú. Man kann das gleichstellen mit meinem Fall, wo ich in Peru war. Perú estaba con una elección presidencial. Es gab eine präsidentielle Wahl. Un candidato que había sido candidato era muy malo. Und ein Kandidat, der auch davor ein Kandidat war sehr schlecht. El otro candidato tampoco es de buena solución. Und der andere ist auch nicht wirklich gut. Entonces, una persona del hotel me dijo, nosotros estamos en una situación difícil. Und eine Person in einem Hotel sagte zu mir, wir sind in einer schwierigen Situation. Es como nosotros estamos eligiendo entre la SIDA o el cáncer. Das ist, als ob wir zwischen AIDS und Krebs entscheiden würden. Eso fue la situación de Jesús. Das war die Situation auch von Jesus. Pero Jesús aquí entonces utiliza una forma, una parábola para responder. Aber Jesus benutzt eine Parabel, eine Geschichte, um ihnen zu antworten. En el libro de Mateo, capítulo 12 y versículos 11 a 12. In Matthäus 12, versículos 11 y 12. Matthäus 12, Vers 1, 12.
bis 12, 1 und 12. Jesús respondió con esas palabras. Jesus antwortet mit diesen Wörtern. Y él dice, si alguno de ustedes tiene una oveja y un día, sábado, se le cae en un hoyo, no la agarra y la saca, cuantos más vale un hombre que una oveja. Por lo tanto, está permitido hacer el bien en sábado. Perdón, el pasaje es Mateo 12, Mateo 12, versículo 11 y 12. Okay, Matthäus 12, Vers 11 und 12. Er aber sprach zu ihnen, welcher Mensch wird unter euch sein, der ein Schaf hat, und wenn dieses am Sabbat in eine Grube fiele, es nicht ergreifen und aufrichten wird? Wie viel vorzüglicher ist nun ein Mensch als ein Schaf? Also ist es erlaubt, an den Sabbaten Gutes zu tun. Así que una oveja que cae en un hoyo es importante porque hay que sacarlo. So ein Schaf, das in eine Höhle fallen würde, in ein Loch fallen würde, ist es wichtig, sie auch wieder rauszubringen. Pero entonces Jesús dice que el hombre es mucho más importante que la oveja. Aber Jesus sagt, der Mensch ist viel wichtiger als dieses Schaf. Y por eso Jesús dice que está bien que hagamos el bien. Und somit sagt Jesus, es ist gut, dass wir Gutes tun. Yo me acuerdo que antes de la invención del GPS, Ich kann mich daran erinnern, dass vor die Erfindung des GPS, había algo que se llama mapa. da gab es etwas, was man Karte nennt. Y si nosotros teníamos que ir a algún lugar, usamos mapa para ir. Und wenn wir irgendwo hinfahren wollten zu einem Ort, dann haben wir auch eine Karte benutzt. Pero muchas veces cuando estoy manejando y no encuentro el lugar, Aber vielmals, wenn ich fahre und diesen Ort nicht finde, continúo dando vueltas para encontrar. fahre ich immer im Kreisen herum, um diesen Ort zu finden. Pero mi esposa, al lado mío, siempre me dice que, ¿por qué no para y pregunta a alguien a la calle? Aber meine Frau, die neben mir sitzt, sagt mir immer, wieso fragst du nicht jemanden, der hier rumläuft? Ja. Y yo digo, no, tengo que seguir. Aber Yo tengo que encontrar ese lugar. Aber ich sage, nein, ich muss es finden. Ich muss den Ort finden. Es porque en ese momento Es liegt aber daran, dass in diesem Moment ya perdí la idea de prioridades. In diesem Moment habe ich die Idee von Priorität verloren. Ya para mí era más importante de mantener la dignidad masculina. Für mich war es wichtiger, meine eigene Ehre als Mann zu behalten. Mucho más que llegar a tiempo, llegar al lugar correcto. Und viel mehr als an den korrekten Ort zu gelangen. Para Jesús, lo más importante son las personas. Für Jesus das Wichtigste Su sind die alma. Menschen, ihre Seele. Son las personas porque Dios ama al mundo. Es sind die Menschen, weil Gott liebt die Welt. Y nosotros debemos alinearnos con Jesús. Und wir müssen uns im Einklang mit Jesus finden. Pero después aquí nos tiene otras preguntas. Aber hier haben wir auch andere Fragen. Porque alguien va a preguntar, pastor, ¿por qué esa persona con una mano paralizada Und ihr könnt fragen, Pastor, wieso dieser Mensch mit einer gelähmten Hand, se necesita sanarse en el mismo momento? wieso muss man ihn heilen im gleichen Moment? La enfermedad de una mano paralizada no es una emergencia. Die Krankheit einer gelähmten Hand ist nicht ein Notfall. No es algo que pasa de un día a otro. Es ist nicht etwas, was von einem Tag zu einem anderen passiert. Debe ser una enfermedad que viene con algunos días o algunas semanas o aún algunos meses para llegar a esa situación. Es ist ein Prozess, das von Tagen, Wochen und Monaten dauern kann. Uno puede preguntar a Jesús, ¿por qué no espera un día más para sanarlo? Man könnte Jesus fragen, wieso wartest du nicht einen Tag, um ihn zu heilen? Si espera un día más, la persona la mano no se va a empeorar, Wenn einen Tag wartet, so wird sich die Hand nicht weiter erkranken, porque está igual paralizada. weil sie weiterhin gelähmt ist. Y con eso se soluciona ese problema de sanar a una persona en el día de sábado.
Und somit würden man Solution, eine Lösung finden, um diese Hand, anstatt im Sabbat es zu heilen, dann einen Tag zu warten. Y por eso aquí en el pasaje de Lucas 6, en versículos 9, Jesús dice, Jesús dio una explicación de todo eso. Und es ist deswegen so, dass in Lukas 6 es so steht, dass Jesus Gott eine Lösung findet dafür. Puede leerlo. El 6:9 dice, dice que voy a hacerle una pregunta. ¿Qué está permitido hacer en sábado? ¿Hacer bien o el mal? ¿Salvar una vida o destruirla? Und in Vers 9 können wir lesen, ich will euch fragen, ob es erlaubt ist, am Sabbat Gutes zu tun oder Böses zu tun, das Leben zu retten oder zu verderben. Aquí existen dos contrastes. Hier gibt es zwei Kontraste, El primero es el bien y el mal. das Gute und das Böse. Y el segundo es salvar la vida o destruirla. Das Leben zu retten oder zu verderben. ¿Sabe que muchas veces cuando tenemos un grupo, generalmente tienen distintas condiciones del borde? Wenn wir En un conjunto, generalmente hay distintas condiciones del borde, del boundaries. ¿No? Im Rand einer Gruppe gibt es verschiedene Konditionen, verschiedene Umstände, wo es sich darin legen. Ja. A veces los bordes son muy confusos. Manchmal sind diese Ränder, diese Umstände ein bisschen verwirrend. Por ejemplo, decimos la persona que quiere a esa iglesia, que le gusta a esa iglesia. Beispielsweise können wir sagen, dass eine Person, die diese Kirche oder Gemeinde gefällt. Pero existen distintos niveles de gustar a una iglesia. Aber es gibt auch verschiedene Stufen, wie viel eine Kirche einen gefallen kann. Se le puede gustar mucho y puede le gustar muy poco. Jemanden kann es viel oder wenig gefallen. Pero existe otro tipo de conjunto donde el borde es muy marcado. Es gibt aber ein anderes Beispiel, wo dieser Rand viel klarer ist. Cuando uno toma el tren, el que tiene el boleto ticket, ¿lo tienen o no tienen? Beispielsweise, wenn jemand einen Zug nimmt, entweder hat man ein Ticket oder nicht. No existe uno que tiene un poquito de boleto. Es gibt niemanden, der ein wenig von einem Ticket hat. Y Jesús aquí está haciendo esa marcada también. Und Jesus stellt hier das im Fokus. O salva o destruye. Du rettest oder du zerstörst. No existe que salva un poquito o destruye un poquito. Es gibt kein, ich rette dich ein wenig oder ich zerstöre dich ein wenig. Para Jesús, o salva o destruye. Für Jesus, entweder er rettet oder er zerstört. Y es eso, para nosotros, vamos a encontrar que en la urgencia de Dios es salvar la vida. Und wir sehen genau das, dass für die Notwendigkeit Gottes ist es, das Leben zu retten. Porque para Jesús, salva significa bien. Das bedeutet, dass wenn Jesus rettet, heißt es gut. Y destruye significa mal. Und zerstören bedeutet Böses. Pero nosotros también vamos a ver también cuál es lo práctico en los ojos de Jesús. Wir werden aber jetzt verstehen, was ist das Praktische in den Augen Jesus. Porque damos cuenta que todo lo que había sucedido, Weil all das, was passiert ist, sabemos que Jesucristo es el mismo, es el director de todos los actos de este episodio. dass Jesus auch der Leiter ist von allen diesen Episoden oder Geschehnisse. Desde el comienzo, recibió ese desafío de los fariseos. Seit Anfang hat er diese Aufgabe von den Pharisäern bekommen. Y entonces él ofreció la explicación, Und er hat die Erklärung geliefert. ofreció la solución. Er betete diese Lösung. Y después con su poder, él sanó a ese hombre. Und mit seiner Macht heilte er diesen Mann. Y reconocemos que la sanidad viene de él, Und wir kennen, dass die Heilung von ihm kommt. el perdón viene de él, Die Vergebung kommt von ihm. protección también viene de él Der Schutz kommt auch von ihm. y también consolación para gente que está en necesidad o está enferma. Und Trost, der Trost kommt auch von ihm für Leute, die krank sind. Pero cuando enfocamos a esa persona misma que tiene problema de mano,
Aber wenn wir diese Person mit einer gelähmten Hand im Fokus setzen, también damos cuenta de que Dios espera que la persona extiende su mano. Gott erkennt auch und wir auch, dass diese Person seine Hand ausstreckt. Dios espera a nosotros a acciones en fe. Gott erwartet von uns, Handeln im Glauben zu tun. Y por eso para esa persona, si no extendió la mano, no se quedó sanado. Somit heißt es, dass diese Person, wenn sie nicht ihre Hand ausstrecken würde, würde sie auch nicht geheilt werden. La extensión de la mano significa sanidad. Die Hand auszustrecken bedeutet Heilung. Que detrás de todo eso está esa expresión de fe, de confiar a Jesús. Somit ist festgestellt, dass diese Gestik das Vertrauen an Jesus legt. Y es por eso, para Dios, para Jesús, lo práctico es que nosotros actuamos en fe. Somit ist das Praktische, was uns Jesus gibt, dass wir auch im Glauben handeln. Y eso nos hace pensar en el capítulo 24 de Lucas. Und das, Lukas 6. Lucas 24. Und so lässt es uns auch sehen in Lukas 24. En Lucas 24 existe es un párrafo con muchos versículos. Lukas 24 ist ein Kapitel mit sehr vielen Versen. Pero aquí, comenzando con versículo 44, aber wir beginnen mit Vers 44. Jesús dice en versículo 44, dice que les decía que tenía que cumplirse todo lo que está escrito acerca de mí en la ley de Moisés, en los profetas y en los salmos. Dort steht geschrieben, dies sind die Worte, die ich zu euch redete, als ich noch bei euch war, dass alles erfüllt werden muss, was über mich geschrieben steht, in den Gesetzen Moses und den Propheten und Psalmen. En las marcadas en azul realmente es el Antiguo Testamento. In den blauen Markierungen ist es an sich das Alte Testament. Es la parte donde en la acción de Dios, Dios está anticipando la llegada de Jesús y la llegada del Evangelio. Dort ist gestellt, dass Gott voraussieht, dass das Kommen Jesus und das des Evangeliums hervorsieht. Pero después viene lo siguiente. Aber dann folgt etwas. En versículo 46 continúa con la parte verde. Dice que el Cristo padecerá y resucitará al tercer día. Und im Vers 46, im grünen Teil, sehen wir, dass der Christus wird leiden und am dritten Tag wieder auferstehen. Si podemos decir que en el Antiguo Testamento Dios anticipó el Evangelio, entonces aquí es Jesucristo, el Hijo mismo, está haciendo o creando el Evangelio. Somit können wir erkennen, wenn Gott im Alten Testament das hier voraussieht, so können wir im grünen Feld erkennen, dass Jesus sein eigenen Evangelium kreiert im Moment. Primero Dios anticipa el Evangelio y después Dios hace el Evangelio. Zuerst wird es vorausgesehen und danach wird gehandelt oder gemacht. Pero llega al versículo 47. Aber kommt dann im Vers 47. Dice que en su nombre se predicarán el arrepentimiento y el perdón de pecados a todas las naciones, comenzando por Jerusalén. Und im Vers 47, und in seinem Namen Buße und Vergebung der Sünden gepredigt werden allen Nationen, anfangen von Jerusalem. Y ustedes son testigos de estas cosas. Und ihr seid Zeugen von diesen Dingen. Y aquí en realidad es la parte que el Espíritu Santo está moviendo, está trabajando en ese mundo. Und dies ist die Stelle, wo der Heilige Geist sich in Bewegung setzt in dieser Welt. Pero aparte del Espíritu Santo, aquí nos menciona que nosotros somos los actores de esa época. Aber hier auch beim Heiligen Geist sind wir auch die diese Taten ausüben. Y somos nosotros, los discípulos de Jesucristo, nosotros vamos a predicar el arrepentimiento y el perdón de pecado y ser testigos de Jesucristo. Nosotros somos lo que va a predicar el arrepentimiento. Wir sind diejenigen, die die Vergebung Gottes predigen werden.
y el perdón de pecado. und die Vergebung Gottes. Ajá. Y que nosotros seamos testigos de todas esas cosas. Und dass wir auch Zeugen werden von allen diesen Dingen. Así que tenemos que recordar, ponemos la próxima, podemos recordar entonces, primero, ¿cuál es lo más importante para Dios? Son las personas. Zuallererst, was ist das Wichtige für Gott? Die Menschen. ¿Cuál es lo más urgente para Dios? Es salvar la vida. Das Wichtigste ist für ihn, das Leben zu retten. ¿Y cuáles son los más prácticos para Dios? Und was ist der praktische Schritt? Que nosotros extendamos nuestras manos. Dass wir unsere Hand ausstrecken. Exactamente lo que dice aquí en el capítulo 24, que prediquemos arrepentimiento y perdón de pecado. Und das ist genau das, was in Lukas 24 steht, dass wir lernen, die Vergebung Gottes Y ser testigos de todas esas cosas. und dass wir auch Zeugen werden von allen diesen Dingen. Porque nosotros somos llamados para hacer eso. Weil wir sind berufen worden, diese Dinge zu tun. Y para Dios lo hacemos en fe, lo práctico para todos los creyentes de hacerlas. Und für Gott tun wir das im Glauben, das Praktische. Das Praktische. Tenemos misioneros en Mali haciendo eso. Wir haben auch Missionäre in Mali, die das tun. Y tenemos todos los creyentes en la misma ciudad. Nosotros aquí podemos y continuamos haciendo lo mismo. Auch wir können das tun und werden weiterhin das machen. Así que pedimos al Señor que nos ayude. So beten wir zu Gott, dass uns hilft. Gracias. Danke. Gracias. Muchas gracias.